Sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. John Peter Rasmussen Petrussen, tallimanngormat angutit ulloraat, illit ulloq taanna qanoq atortarpiuk, immaqa atorpiuk? Tassa imaattoq, angutit ulloq taanna iluamik atornikuunnginnakku, kisianni tassa paasivara, angutit ulloqartut, tassa International Mannedag taanna. Sulivunga, aamma ilaqutseralungalu soraarama. Aa. Angutit oqaloqatigiittarfeqarnerat qanoq pisariaqartinneqartigiva? Ullumikkut uanga isumaqarpunga soorlu maani Nuummi illoqarfissuarmi pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut pivoq. Orninneqartarpoq. Uani oqaatigerusuppara, orninneqartarnera ukialerneraninngaanniit aallartittarpoq upernaap tungaanut soorlu aasaq. Aasaq takkukkaangat taava unikaallattarpugut feriarlutalu. Kisianni tassa pisariaqartinneqarpoq malunnartumik. Sooruna angutaannaalluni oqaloqatigiinnissaq pisariaqartinneqartartoq? Tassa angutit inooqataavugut aamma innuttaaqataasuulluta. Taavalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq angutit oqaloqatigiiffianni orniguttarneq. Tarnikkut timikkullu arlaatigut erloqassuteqarneq, aappaqarneq, suliffeqarneq, inissaqarniarneq, allallu imaattut ajornartorsiutit oqaasinnguinissamik soorlu unittooqqagaanni taamatut orninneqarsinnaavoq angutit oqaloqatigiiffiat. Taava suut eqqartortarpisigit taamatut oqaloqatigiikkaangassi? Tassa soorunami tikilluaqqusisarpagut tassani oqaatigisarparput imaattoq. Orniguttut nalunaarsorneqarneq ajorput. Taavalu oqaasinnguinerit imaattoq. Avammut ingerlateqqinneq ajorpagut illu tassani piffimmi unnuk tassaniittarput. Aamma politikkimut attuumassuteqanngilagut. Aammalu angutit atoqateqariaasiat suiaattunullu imaattoq. Atoqateqariaasiat aamma apeqquserneqanngilaq. Taavalu aamma angutit upperisarsiornerat aamma apeqquserneqarani. Taavalu ataqqeqatigiinneq aamma taanna imaattortarparput. Taavalu aamma upperisamik aamma apeqqusiineq ajorpugut. Maanna Qaqortumi ilanngutassiami takusaqassaagut, tassa Qaqortumi angutit ikorfartoqatigiiffiat ukiut marluk matuma siorna ingerlajunnaarpoq. Oqaloqatigiittartuni peqataasarsimasoq paasisassarsiorfigaarput. Qaqortumi angutit ikorfartoqatigiit ukiualuit matuma siorna ingerlagallarmata. 55-inik ukiullip Hans Mikaelsenip peqataaffigisarsimavai. Oqaloqatigiinnialissagaanni isumaqarpunga piginnaaneq pigisariaqarnagu. Nammineq qanoq ammarsinnaatiginersoq. Saniatigullu qanoq tunniussisinnaatiginerluni. Apeqqutaasorujussuusarami aamma. Hansip tunuarsimaarnani angutit ikorfartoqatigiit akuliuffigisimavai, tamannalu Hansimut iluaqutaasimaqaaq. Aajuna immaqa aallaaviugunartoq nammineq takusinnaanngoraanni. Taava alloriarneq siulleq pisarami taamatut. Nammineq takugaanni ikiortariaqarluni, immaqaluunniit kukkulluni, immaqaluunniit utoqqatsernerinnarluunniit. Tassani alloriarneq siulleq inimmiittarami. Oqaloqatigiinnermimi sakkussanik pissarsiaqartarneq iluaqutaaffeqartarpoq. Taamaattumik angutit oqaloqatigiittarfiat pisariaqartoq Hans isumaqarpoq. Ilumoorpoq angutit immaqa aqqusaagai imaannaasinnaanngeqaat sakkortusinnaasarami angutit amerlanertigut. Ilaatigut soorunami arnat taamaattarput. Kisianni angutit nukitigut, oqaatsitigut immaqa nukitsisinnaanerat atorlugu taamatuinnaq inuuneq ingerlanerani isumaqarpunga aaqqikkusullugu takusinnaanngoraanni. Alloriarfissatsialaavoq ikorfartoqatigiit angutinut. Hansip Qaqortumi ikorfartoqatigiit ukiut marluk matuma siorna unissimanerarpai. Ikorfartoqatigiittarnerlu iluaqutaaffeqartarmat maqaasinarsinnaasarnerarlugu. Tassani aqqutigisagut immaqa tusaaneqartutut itsissaassagami, ittarami. Taavalu saniatigut oqaluuseralugu, qaqillugu. Eqqartuinneqarpalaartutut inuk ajorami pitsavigisarami taamatut immaqa oqaluuserinermi, alloriarnermi inuttut. Kisianni ilaannikkut inunnguakkuluugatta tappiiffeqartarpugut. Taamaakkami ilaannikkut peqataasut aamma ikorfartarnermini immaqa imminut siunnersoqatigiillutik, kimilimmik annissinnaasaannik, sakkut atorsinnaasaannik immaqa oqaluunnitsinnik pissarsisaratta. Angutit misigissutsiminnik takutitsisinnaanerat ajornakusoortartoq oqaatiginiarneqartarpoq assigiinngitsutigut. Tamanna ilumoorpa? Ilumoortortaqarpoq aamma taanna. Ilumoorpoq. Imaattoq tassa paasisarparput tamatta aamma perorsarneqarnerput assigiinngitsuusoq. Meeraallutali misigisat taakkua tassa tunuliaqutaasarput immaqa inersimasunngulornermi qanoq isiginnittaaseqarnerput, aamma misigissuseqarnerput. Aap. Soqutiginaraluaqaaq maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Maanna eqqartugassaq tassaavoq angutit anguteqatiminnik aamma arnat arnaqatiminnik aappaqartarnerat. Tassalu aamma pulaartukka Kaj Peter aamma Poul, ilissi uigiippusi, qanga naapippisi? Tassa 15-imi naapippugut. Allaqatiga eqqartalerluta tassani siullermik. Kingusinneratigut daterluta illoqarfimmut. Taavalu kingorna katillusi 2016-imi. Assammiortaariarluta juunip aasallu qaangiummata septembarimi uima inuiini taava ukioq ataaseq qaangiummat. Ukioq taanna assammiortaaratta decembarimi katippugut. 2017-imi. 17-imi. Aap. Qanga anguteqatissinnoortuullusi paasivisiuk? Inunnguutsinni immaqa uanga malugeqqaarsimanngilara taava 14 missaani ukioqarlunga aatsaat iluamik paasivara inoqartoq anguteqatiminersinnaasumik. Taava tassanngaanniit misilittaanneq aallartippoq. Tassa. Meeraallungali ilisimavara taanna. Annertuumik maluginiarnikuunngikkaluarlunga kisianni peroriartorneq malittaralugu ilumut suiaaqatinnoortuullunga qulakkeerpara. Aappariileqqaarnissinni inuiaqatigiit qanoq isigisarpaasi? Qanoq qisuariartoqartarpa? Assigiinngitsorujussuupput, ilai nuanningaarissumik oqartut, ilai Biibilimik allasimasut uniorlugit inuuvusi. Soorlu tamakku oqaatsiartarpagut. Kisianni nuannarisarparput pisuttuartilluta tasiortuartaratta pisukaangat aqqusinikkut. Tasiorluta ingerlarusaarnitsinni illartarpugut ilaanni, biilertut ilaanni niaqquit kaajallallutik imaattoq marsertaramik. Ilaallu rundkørselimik kaajallaqqittut marsernermik. Taava qanoq qisuariartarpisi taamaattoqaraanni? Nuannariinnartarpugut annerusumik. Soqutigineqartut paasiinnartarparput aamma alutorineqarluta. Aa. Ilaquttassinni kammalaatissinni qanoq tapersersorneqartigivisi? Tapersersornilerujussuuvugut, taama oqarsinnaavugut, imanna toqqaannavissumik ajattugaanngilagut aamma misiginikuunngilara uanga nammineq inuttut ajattorneqarneq ilaquttannik qaninnerpaanik. Akuerisaaneq, tapersersorneqarneq taavalu aappaqalinngikkallaraanni aappartaarnissanni qaqugu aappartaassagavit. Apeqqutit tamakku nuannersut pisarput. Katinnikuuvusi, katinnissassinnut aalajangerniarneq qanoq issimava? Tassa oqaloqatigiissutigerujoortarnikuugatsigu. Uanilu sukkasuumik pileriasaarnera siunertaanngikkaluarpoq ilinniartuulluta uani assammiortaaratta. Ilinniarnerput naammassinissaanut eqqarsaatiginikuuarput katinnissarput. Ja, utaqqisinnaajunnarama. Utaqqisinnaannginnama. Aperinikuuara katikkut sunneraanga juullikkunni. Qanoq taamatut aperineri, immikkut aamma oqaluttuassartaqarpoq, qanoq katikkumaviuk? Katikkumanikuuara digitaliusumik atuarnerani. Messengerikkut aperalugu. Allanut eqqumiikkunartorujussuuvoq kisianni taama immikkuullarinnera nuannequtaaginnarpoq tassani. Qanoq taama illit misigivit taamani? Taamani atuarnitta nalaani pauserluta Messengerimik allagarsiami sunaaffa uiga aperisoq katikkumallunga. Atuaqatini mobiileratta tunniuppaa, haa. Taava atuaqatimi. Uaa, nilliarsuarluta nuannattut, ilai apersoq sunaana, sunaana. Uagut katikkumagaat Messengerikkut nuannattut. Uanga imaallunga pikkunaangaarama taama aperitilluni kisianni naggataani akuersigama. Akueralugu allaffigaara. Taava soraarninni angerlamut ingerlaninni katinnissarput tamaat qaratsani piareersarlugu aallartippara. Nuann. Taava katinnersi qanoq oqaluttuassartaqarpa, ulloq qanoq ingerlava? Tassa ullaakkut uanga Arnarsianukarpunga, Arnarsiami eqquttussaammanga taava ikigutaat eqquttussaammagu aavaa. Immikkuulerpugut oqaluffiliarnissap tungaanut. Taava oqaluffimmut siulliulluni iserpoq uiga, uanga kingulliullunga iserlunga. Nuannersorujussuarmik katinnerput ulloq ingerlavoq, sekundit allaanngillat sukkasoorujussuarmik ingerlasut. Pussunerinnaavoq ulloq, misinnanngilaq katinnerput ullorsiornerani. Avannarpartilaassaagut. Tassa inuit tamatta assigiinngitsuuvugut, taamatuttaaq aamma inuit tamatta nuannarisagut allaallutik. Qeqertarsuarmi innuttaasut ilaat suiaaqatiminik Aappalik pulaarparput. Una arnaq Qeqertarsuarmiu, 51-inik ukiulik, qallunaamik ataataqarpoq, kalaallimillu anaanaqarluni. Erneqarpoq arnaqamminillu aappaqarluni. Eqqaamasaqartaleramili arnaqatiminik soqutigisaqartuulluni maluginialersimallugu. Soorlu immaqa assersuutigisinnaavara fjernsynikkoortoqaraangat angutit pinnersut, arnat pinnarisakka. Tamaasa nuannaralugit malugisarnikuuara. Aappanilu Esther ukioq 1989-imi qanillivillutik siullermik naapipput. 88-imi takusaqattaalaariarluta. Tassa imaappoq ukiut 33-ssaannut ingerlavugut. Ukioq 2016 aprilip aallaqqaataani nunatsinni suiaaqatigiit oqaluffimmi katissinnaalerput. Tamanna Inkap katissimanngikkaluarlutik nuannaarutigivaa. Asanninneq asanninnerummat suiaaqatigiikkaanni suiaaqatigiinngikkaanni ajunngilaq. Upperisatsinni aamma asanninneq, tullimullu asanninneq pingaarnerpaajugami. Nuannaartorujunikuuvunga. Inkap suiaaqatiminoortuunermi qangaaniilli allanut takutinnissaa oqimaatsutut misigisarsimanngilaa. Kisianni nalunngilara inuppassuit, immaqa inuit allat eqqarsarnissaat eqqarsaatiginerullugu immaqa oqartarnerattuut skaaviup iluaniittorpassuunikuusoraakka. Kisianni ulluni makkunani immaqa nuisartut amerliartortillugit immaqa aamma inuit taamaattut taamatut taasaratsigit. Soorlu sapiilliartorlutillu ammaakkiartortut. Arnaqatiminillu aappaqartarnini pillugu aporfiusinnaasunik misigisaqarnikuunngilaq. kisianni maluginiagaqartarpoq. Angutit soorlu ajorineqarnerusartut. Arnanut naleqqiullugit. Naluara sooq taamaattoqarnersoq. Kisianni uanga imatut aporfilersorneqarlunga misiginikuunngilanga. Aamma kinaanera ataqqisuugakku qangali. Qanoq ittuussuseralu. Qangaanerusoq kalaallit inoqqaallu allat upperisamut allamut pinngikkallaramik namminermisut inuusut qummut isigineqartarsimasut Inkap ilisimavaa. Imanna taallugu inummi ataatsimi marlunnik tarnillit. Arnat suliassaanni, angutit suliassaanni tamani suliaqarsinnaasut. Allaniit allatut isigineqarneq Inkap misiginikuunngikkaluarlugu allat allatut pilersarneri ima eqqaasinnaavai. Soorlu arnat paasigunikku suiaaqatiminoortuuneq. Eqqarsartarpasikkamik, naa, taava immaqa uanga aamma soqutigissavaanga. Uffa taamanna misiginngivilluta. Ila. Allatulli nalinginnaasutulli nuannarisaqartaratta. Suiaaqatiminnik nuannarisaqaraluarlutik ingerlariaqqinneq ajulersimasut kinaanertik ataqqissagaat Inkap siunnersuutigivaa taavalu. Imminnut upperalutik tatigalutik. Kammalaativiit ilumoortut alarnavianngillat ilumoorsimagunik. Kammalaataasaagunik alassaqqaarput immaqa tassa. Kisianni kinaanertik nassatarissuaq ataqqillugu atorlugu. Ataasiinnarmik inuuneqarpugut. Atorluagassarput tamatta. Aporfilersorata. Unnukkorsiornianngilagut. Sutussuugamiuk? Tassa nalunaartoq. Oqaami. Silaanna. Inerluaannassaaq. Kai Peter Paulilu, qanoruna pingaaruteqartigisoq taamatut kinaanermik akuerineqarnissaq avatangiisininngaanniit? Immaqa pingaartuuvoq avatangiisimi akuerineqarluni inooqataaniaraanni, akuerineqarluni inooqataassagaanni, nukinnik atuisariaqarfiginagu inuiaqatigiit akornanni pulaannavissinnaanissaq. Soorunami nassuerutigeqqaarneraniit uanga nammineq inuttut akerliliisut naammattoortarnikuullugit taava inuppassuit akornanniinnissaq soorunami nakornanngilaq, akuerineqartutut misigisimanngikkaanni. Maannakkut qujanartumik ammanerulernikuupput inuiaqatigiit aamma nuannarinnittoq amerliartuinnavipput. Qujanarpoq taanna. Taavalu upperisarsiornikkut aamma ammaakkiartorneqarneq nunarsuarmilu tamarmi maannakkut siammariartorluni aamma ingerlalluni. Taanna qujanartorujussuuvoq. Siunissarmi qanoq takorloorpisiuk aappariittut? Assigiinngillat oqaluusereerujoortarparput. Assigiinngitsut soorlu. Meerarsiartaarnissaq soorlu eqqarsaatitsinniippoq. Ilaqutariiarpatut. Ja. Meeraqarlusi. Inuulernissarsi takorloorparsi. Taava qassinik eqqarsaateqarpisi? Qulit sallaqqinngilagut. Naa, naluara. Kisitsisit suli amerlassusilinngilagut. Maanna ilanngutassiami takusassarput tassaavoq nukappiaqqatut inunngortoq maannali arnatut inuusoq. 32 ukioqarpunga. Qeqertarsuup Tuaani peroriartorpunga. Affarmik qallunaavunga, anaanaga kalaaliuvoq. Ulluinnarni massakkut meeraaqqerivik meeqqerivillu paarsisoq. Tassani eqqiaasuuvunga. Tuapaq Jensen Nuummi inigisaanut pulaarparput. Tuapaq nukappiaqqatut inunngorpoq. Aperaaralu Qeqertarsuatsiaani meeraanermini suut aqqusaartarsimanerai. Meeraaninni eqqaamasakka tassa annerpaapput, uanga nammineq qamuuna nuannarisakka, kammagerusutakka, arnat pisataanni tunngammata. Taava soorlu arnat suliassai eqqiaanerit, kaagiliorniarnerit, ikiuunnerit, illulerinerit, paarsinerit meeqqanik. Tamakkua tassa nuannariuaannarsimavakka. Imminut misilittaraluarpara soorlu ilaanni nukappiaraannarnik ullumi ilaqassuunga, kisianni tassa pilertuaannarpara ullunaanngitsoq niviarsiaqqat orneqqiinnartarpakka. Paasuusaartut, sorsuttuusaartut uannuunnginnamik. Tuapak 2010 naasoq aalajangiuppaa arnat atisaanik ullut tamaasa atisaqartalernissi. Arnatut ullut tamaasa atisaqartalerneq inuunermik Tuapammut allanngortitsineruvoq pingaaruteqarluinnartoq. Oqiliallarujussuarneq, nuannaajummerneq, allaanngilarluunniit isigiseqqaammartut soorlu. Oqaasii taanna anikkakku tassa pikisalerniarpunga ullut tamaviisa. Allaanngilaq sunarujussuaq katallugu. Taava eqqissisutut, tuttutut aatsaat misigalunga. Tuttutut. Pilluarneq. Takkisimassuarami. Ja, tassa ila imminut ataqqinerulerlunga, imminut naalaarnerusinnaanngorlunga, pilluaatikka suusut takusariaannanngornerullugit, nuannersumik siunertaqarnissara oqinnerusumik ersarinnerulertutut ippoq pikisalerninni, aalajangerninniit. Tuapak Renemik kuissuteqarpoq arnatullu atisalersortarluni. Tuapak aperaara inuit qanoq qisuariartarnersut. Soorunami amerlasuut paasigunikku angutaasunga. Tupassinnaapput ila, iisartaartorpit arlaannik suliaritinnikuuit taamaappit, taava oqartarpunga iisartaartarnikuunngilanga aamma timerivara tassa taanna allanngortikkusunngisara uanga. Imminut qanoq isigeqquit arnatut angutitut? Taanna apeqqut aamma amerlasooriartusartarpara. Taava inuit tamaasa oqarfigisarpakka, arnatut misigivunga, timera angutaavoq. Taava uanga oqarfigisinnaanngilakkit illit imatut taajussavarma. Illit nammineq aalajangissavat uanga qanoq isigivinga. Angutitut isigivinga immaqaluunniit arnatut isigivinga. Taava amerlanerpaat tassa nammineq aalajangertarpaat arnatut taajorlugu. Ja, aallakaatitsivitsinni pulaartuut nutaat tassaapput Tuapak Jensen aamma arnaa Vila K. Motzfeldt tamassa. Tuapak, ilanngutassiami ilisaritinneqareeravit ilisarитissanngilatsigit. Kisianni Renemik ateqarsimagaluartutit oqaatigineqarpoq. Massakkut atit Tuapak qanoq pinngorpa? Tassa atera mellemnavnera meeraallunga nuannarineq ajorakku. Taava mellemnavnera taarsertikkusullugu saaffiginninnikuuvunga palaseqarfimmut, allanngortikkusullugu. Taava taanna mellemnavnererusutara piginnginnamikku atiunani. Taava siunnersorpaanga kalaallit atiinik, atit aatsaat tusakkakka aamma Tuapak aatsaat tassani tusarpara. Taava pileriunnaareerlunga ajunngussaarpara mellemnavn allanngortinnissaa. Taava iteramajaasiit ullut ilaanni tassa qamaniilersimavoq Tuapamik ateqarusulerlunga. Taava ativiga taanna kuissutiga atima akornanniitilerlugu. Meeraallutit nukappiaqqaniit allaniit allaanerullutit qanga paasiviuk? Immaqa tassa silattoqqaarninni paasilerpara inersimasunut soorlu oqarfigineqartarnera, taakkua nukappiaqqat pinnguarinngilai aajuku nukappiaraqatitit, tassannga paasiartorpara ila nammineq uanga allaanerussuteqarsimallunga meeraqatinninngaanniit. Eqqaamaqqissaarpiuk qangarpiaq soorlu taamatut eqqarsarlutit susoqarmat? Eqqaamaqqeqqissaanngilara qangarpiaanersoq. Kisianni tassa ilimagisarpara børnehave nalaani silattuaqillattaalernerata nalaani taamatut imminut allaanerullunga. Allaaneruneri qanoq meeraaninnut inuusuttuuninnullu arlaatigut sunniuteqarnikuua? Tassa meeraallunga soorunami ila takussaavallaanngillat, taava qinngasaartinnerit meeraqatiminngaanniit tamakku misiginikuuakka. Aamma inersimasunngorlunga imaluunniit perorlunga, inuusuttuaranngorama aamma tassa taamatut ila inuusuttuaraqatikka immaqaluunniit avataaniit allat isigisut nalusakka, arnaasaq taamatut taaguisusut tamarmik aqqusaarnikuuakka. Qanoq ippa taamatut pineqartarnikuulluni? Taamanikkumut utissaguma matoqqanarpoq, imminut tatiginanngilaq, apeqqusersueqqajaanarpoq, inuit allat isumaaneeqqajaanarpoq, imminut uanga isumanniinnanga. Uterfigeqqissavakka. Villa, illit Tuapaap nukappiaqqaniit allaniit allaanerunera qanga malugeqqaarpiuk? Oqarsinnaavunga immaqa annissilerakku. Imatut eqqarsarnikuugama qanortoruna niviarsiaraali. Ila tassani pisoortarpunga, imaanngilaq pinerit tamaasa. Kisianni imaat allilermat ingerlaannavillinga paasivara, maligivara nukappiaqqat akornanniitsiinngitsoq, niviarsiaq akornanneerulortoq. Niviarsiaraannaavisiuk akornanni. Uanga kimmikkaakka qasseriarlugu anisarpoq atorlugu, ilaanni telefoni sianertarpoq. Aajuna kimmikkaarsualerluni aqqusinik ingerlaarpoq. Ila tamakkua. Tassa maluginikuuara qangali qangarsuarli. Aa. Allaanerunera malugeqqaarakku qanoq eqqarsarpit? Taava ulluinnarivara qanoruna. Imatut itisoorsuarmik eqqarsaatiginikuunngilara, ulluinnarivara. Tassa imaappoq annerinngilat immaqaluunniit. Immaqa eqqarsaatinik kisiaqaqitigoortumik immaqa eqqarsarsinnaasarpunga inersimalermat, aappartaarluni taama inequnartigisoq meerartaarneq qanoruna ila. Soorlu tamakkua soorlu tassami anaanaalluni aamma taamaannarpoq. Kisianni ulluinnaraara aamma annerinngilara. Arlaannimmi iliuuseqarpit paaseqqaarakku? Nammineerluni sianerfigivaanga, oqarfigivaanga anaana, taartorsuarminngaanniit sianerpunga oqaasissaqarama. Taava pilerpara soormi aamma taartorsuarminngaanniit toqqorlutik soormi aamma sianerpunga. Aa, kanngiakka oqaasissara. Taava pilerpara Mikitut suunna ila. Naamik oqarneq sapilerpoq minutsialussuit. Taava oqarpoq anaana maligivara anguteqatinoortuullunga. Taava ingerlaannavillunga oqarfigivara, nalunngilara, qangali uanga nalunngereerakku, ajunngilaq tassa illit inuunerit. Qanoq taamani anaanannut oqaluttuaravit? Qanoq misigivit? Qanoq eqqaamaviuk? Tassa soorunami ilaa sianeqqaarama annilaangavunga eqqarsarpunga immaqa ajorissavaa eqqarsaaterpassuit assigiinngitsut sarsuapput. Taava kisianni annikkakku oqaasinngorlugu ingerlaannarlu akuerimmanga nuannaajallallunga tuppunga nunamut soorlu allaanngilaq suna qamani eqqissiviittorujussuaq tammarluni. Oqarusussinnaavunga meeraq niviarsiaraappat nukappiaraappalluunniit angajoqqaajulluni paasillugu soorlu nukappiaraq niviarsiaqqat pissusilik killormullu. Allamik periarfissaqanngilagut akueralugu. Akuerigaanni namminermut oqiliallannarpoq, soorunami aamma pisamut, tassami taamaattumut meeqqamut oqiliallannartarpoq. Ilanngui malinnartaramik akuerineqarnatik nakkaateruloortartut. Isigisarpakka aamma takusarpakka, imatut uanga oqaasertalerserneq ajorpakka, kisianni malinnartarpoq taamaattoqartartoq. Taamaattumik moderniuvoq maannakkut inuuneq qanorluunniit aterimagaanni. Siunissaq qanoq takorloorpiuk? Tassa nuannarisakka aallutiinnarniarpakka, pikisarnerit ingerlatiinnarniarpara. Taamaallaat immaqa ernumaginerpaavara angusisarpallaarlunga ilaa ugguuna mittarfittaarnissara. Tassa Lions Clubi ukioq manna nersornaasiinerani tassa toqqaasoqareerpoq. Kina toqqarneqarpa? Tassaana upernissaq inuit pimaffigatsigit inuilli namminneq qinaasilaaqqullugit malugisaqarsimagunik arlaanni nunaqqaterput, illoqarfeqaterput immikkut isigineqartariaqartoq. Tassa taamaaliorsimapput. Ippassaq nersornaaserneqarpoq qanittukkut 90-iliisoq Magnus Larsen, Palasi, aamma nalunngilara postiusimasoq kingornatigut. Taanna ippassaq najugaani nersornaaserparput. Tassa assi takuneqarsinnaavoq ippassaq nersornaaserneqarmat. Assi. Aap, tassa ippassaq assilisaapput taakkua. Inuttaat qanoq tiguaa? Qujangasuttorujussuuvoq. Immaqa oqaluttuassani tamaasa oqaluttuarinngikkaluarpai. Taanna uterfigeqqilaarumaarpara. Kisianni nuannaarpoq assut. Tassa imaat Lions Clubiminngaanniit nersornaasiinissinni Magnus Larsen toqqarparsi. Soormitaava una toqqarsimagissi uku suliarpassuit eqqarsaatigalugit? Tassa taanna taatsiarparput siunnersuutigineqarpoq Nuummiut ilaanninngaanniit. Pissutigineqarpaa aallaqqaammut maanooq ukioq kingulleq ingammik soorlu inuit angerlarsimaffeqanngitsut Nuummiittut arlaqaaluttorujussuugamik. Nammineq ilaanni akilikkaminik nerisittarlugillu unnussiuaqatisarsimagamigit oqaloqatigalugit isumagissarlugit oqaloqatigalugit oqaloqatigerusaartarlugit. Tassa taanna pillugu imaat nersornaaserneqarpoq. Tassa Lions Clubip peqatigiiffiinut tapiissuteqartartut akissarsiaqaratik kajumissutsiminnik suliaqartartut ilaat Sisimiuneersut aasaanerani nunaqarfiusimasumut aallaarsimaartitsisarput. Taakkulu aamma Lions Clubimiit tapiiffigineqartarput. Aningaasat 100.000 koruuninik ikinnerunngitsut Sisimiuni Lions Clubip suliniutinut assigiinngitsunut tapiissutigisarpai, taperneqartartunullu ilaapput assaquttami aasarsiortitsisartut. Taakku akissarsiaqaratik kajumissusertilli aallaavigalugu aallaarsimaartitsisarput aningaasartuutissaminnullu qinnuteqartarlutik. Qeqqata Kommunia aningaasaliilluartarpoq qujanartumik taavalu Lions Club aamma tapiisarpoq. Akisularami uagut nammineq akilersinnaanngilarput. Tapertittariaqarpugut. Makku assit Isaias Lennertip assiutigai Sisimiut kangiatungaanni nunaqarfiusimasumi assaquttami aasakkut meeqqani aallaarsimaartitsisarnerannit assilisaasut. Isaiasi ilaquttanilu allallu peqatigalugit ukiut 18-it matuma siornali meeqqanik assaquttamukartitsisalersimapput. Meeqqat qulingiluaninngaanniit 14-15-inik ukiullit aasaanerani illoqarfik qimannagu illoqarfimmiiginnartartut taakkua allamut nikilaarnissaat eqqarsaatiginerullugit taamatut suliniartarput. Aggustip aallartisimalaaleraangat naaleraangallu tassa marloriarlutik tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu meeqqanik 25-nik assaquttamiititsisarput. Umiatsiamik iporujoornerit, nunami nuniannerit, illunut nutaanngitsunut paasisassarsiorluni angalaarujoornerit. Unnukkullu toqqulleraanngikkaangamik ikumaartitserujoorluta, ataatsimualaarujoorluta. Taavalu ukioqqortunerulaartut atuffatsittarput ersinartulersaarutinik. Isaajakkut timersoqatigiiffimmi suleqataasarallaramilli takusarsimavaat meeqqat ilaat aasaanerani feriap nalaani aallarartartut ilaallu illoqarfimmiiginnartariaqartartut aallanngitsunillu assaqutsiartitsillutik misilissimavaat. Tassani iluatsilluangaarmat taavalu meeqqat eqqoriakkagut eqqorluartangaaratsigit taamaalilluta ataavartunngortikkusuleratsigu. Assaquttamiittarnerup meeqqanut iluaqutaasarnera Isaajakkut malugilluarsimavaat. Ukiut ilaanni Niviaalunnguaq eqqissiviitsoq ilaasimavoq. Toqqorleraattoqarneratalu nalaani Isaajakkut Qaqqajunnannguami kissartutorujoortut ornissimavai. Taava qaammassuaq kangitsinnut pisoq tassa niaqunnguani uertillugu isiginnaarujoorami. Sivisuumik tassa malugigatsigu allanngortoqartoq. Nunamut tulluni eqqissiivilluni tassa pinngortitaq eqqissinartutut paasinikuuarput taamaattoqarnerani. Siornatigut peqataasarsimasut ilaat maanna inuusuttunngortitertut ikiuuttalersimasut Isaaja oqarpoq. Suleqataasullu akisussaaffeqartitertarput. Ikiuuttut aamma ukiut tamaasa qujanaqaat immaqa nukeerarpassuit nukerujussuanngoraangata assorujussuaq iluartarpoq. Soorlu suliassani agguataarilaarluni inuk ataaseq kisimi nakkutilliinani tamatta immikkut aggulukkami nammineq isumagisaqartarpoq. Corona pissutigalugu aasaq manna assaquttamiigatik Sarfannguaniissimapput ataasiaannarallarlutillu. Iisaaja oqaluttuarpoq siorna ukiulereerluni issileruttortoq meeqqat ilaata naammattoorsimagaani. Pilerpoq qaqqaq aasaru sunaaffa tassa assaqutsiarnissani eriniguataalereersimagaa taamalu issi tamakkiitigisoq. Tamakkuarpassuit, kammaarpassuaqarpugut taanna aqqutigalugu. Tassa Aapia Sisimiuninngaanniit ilanngutassiami takusinnaavarput Lions Clubimi tapiisarnerit qanoq iluaqutaatigisut. Imaat, nunatsinni peqatigiiffiit Lions Clubimi qinnuteqartartut qanoq inissisimappat? Peqatigiiffiit aamma inuinnaat immaqa suu amerliartorusaarput, malunnarami soorlu Nuup inuttusiartungaatsiartoq massakkut. Taamaattumik qinnuteqartartut amerliartorput. Qinnuteqartullu tassaasarput meerartallit annerusumik. Taava aamma inuusuttuaqqat, timersortartut, peqatigiiffii, taava aamma utoqqaat peqatigiiffii, soorlu Sisimiormiut taamaattarsimasut asiarnissamut aamma akiliuttarpagut nerisassarsiutissaannik, orsussarsiutissaannik. Aasat tamaviisa taakku utoqqaat. Taava nalunngilarput aamma Ilulissani Lions Clubbeqartoq. Suu. Tassa immikkoortortaqarfiit qassiupput massakkut? Tassa massakkut ilaasortaqangaatsiartut pingasuuvugut. Nuummi 79-imi aallartissimapput. Uanga Sisimiuni aallartippunga. Ukiut marlunnguit ilaasortaasinnarlunga maani nuukkatta taava nangiinnarlugu maani ilaasortanngoqqippunga. Taava Sisimiormiut aamma atitsinniipput taamatut oqarsinnaagutta. Nuummi aallartereersimatsiartut taakkua aallartissimannguatsiaramik. Taava aamma Sisimiormiut aamma Ilulissarmiut aamma ingerlalluaqaat. Nalunngilara aamma Qaqortumi ingerlatsisoqarsimasoq. Imaassinnaavoq ikililaarsimasoq ilaasortai. Aamma Tasiilami aamma nalunngilara suli ingerlalaartoqartoq. Meeqqat suli sammissavagut aamma meeqqat taakkua Lions Clubimiit soorlu tapiiffigineqarlutik arlaatigut suliniarfigineqartarput. Kisianni tassa MIO-p ukiumoortumik nersorniaasiuttagaa nuannisarfik Paamiunut tunniunneqarpoq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, nersornaaserneqartoq nuannisarfik Paamiut, soormitaavaana toqqarsimagissi? Tassa siullermik oqaatigisinnaavara ukioq manna innersuussisut 28-upput nuna tamakkerlugu. Aamma aatsaat taama amerlatigisumik pivugut, ilumut nuanneq taamatut inuit inoqatitik iliuuseqartut tappiffigiartuinnaraat aamma nersorusullugu inoqatitik taamatut pinera nuanneq. Kisianni uani toqqagaaneranut toqqaannartumik peqqutit ilagilluinnarpaat, tassa innersuussisup Soriinap. Una oqaluttuarigamiuk, taama allaaserivaa aammalu oqaluttuaralugu nammineq meeraalluni ilaatigut nuannisarfik nalunngereersimallugu. Taavalu immaqa ilaatigut meeraanerusut aggikaasarnikuusimasut immaqa angajoqqaat soorlu imagassartulaarlutik sullutik, ila taava meeqqanik toqqissisimaffittut immaqa misigalugu ornittarnikuusimavaat. Taava takulersimavaa, takoqqinnerani takusimagamiuk ukiut 25 iluanni qanoq ineriartorsimasoq. Takusimasaalu uani innersuussinermini oqaluttuarisaa imaakkami Paamiuni atorluarneqangaarmat allaat maannakkut meeraannaanatik ilaqutariit atorrattalersimagaat, aanaak aataak illooqqakka ajakkut kammalaatigiit, meeqqat toqqissisimallutik, ilaquttat kammalaatit ilagisarpaat tallimanngornerit tamaasa. Meeqqat naleqarti-, ila soorlu ilaqutariit iluanni taakkua naleqartitap peqqinnartut pisarpaat. Taamaammat tassa ukiut 25 taamatut pisimanera, inuiaqatigiinnullu ileqqunnguussimanera tunngavigalugu toqqarparput, taavalu aamma innersuussisup nammineq aamma oqaluttuarimmagu imaluunniit neriuutigalugu illoqarfinnut, nunaqarfinnullu allanut siaruaassinnaasuuguni qanoq isuma torratsiginersoq. Tassa uterfigeqqissavatsigit massakkut ilanngutassiamik tigulaarissuugut. Tassa Qanoruumik ilanngutassiaasimasumik tigulaarissaagut. Nuannisarfik Paamiut ukioq manna Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffiisa ullorititaanni tassa novembarip 20-ani MIO-p ukiumoortumik nersornaasiuttagaannik 20.000 koruuninik aningaasartalimmik nersornaaserneqarpoq. Paamiuni timersortarfiup pisortaata nersornaaserneqarnertik tuppalliutigaa. Tassa soorunami tuppallernaqaaq taama ilisimajussassimanata, nuannisarfik ukiorpassuit taama ingerlareersut. Taamatut nersornaaserneqarnera, tuppallernaqaaq. Nersornaaserneqartut pillugit meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge ilaatigut ima tunngavilersuivoq. MIO-p nersornaataa ukioq manna sammisamut nuannisarfik Paamiunut suleqataasunut tunniunneqarpoq. MIO-mit nersornaaserneqarneq annertuumik ukiunilu arlalippassuarni meeqqanut suliniuteqarsimanermik tunngavilersorneqarpoq. Meeqqat inuusuttut inersimasullu katersuuffeqartinneqarneratigut meeqqat angajoqqaat aanaakkut aatakkullu illoriit kammalaatillu toqqissimasumik naapiffeqarput. Nuannisarfik Paamiut 1990-ikkut qiteqqunneranili Paamiuni timersoqatigiiffiit assigiinngitsut suleqatigiinnerisigut aaqqissuunneqartalersimasoq assigiinngitsunik sammisassaqartitsiviusarpoq. Arsat, saqqummiussorlugit, badmintonbanit, bordtennisit, hoppebådit meeqqanut nukarlernut anginernullu sisorartarfissuit tamakkua qulakkeerneqarlutik piareersarneqartarput. Meeqqat qilanaariuaannaavittarpaat tallimanngorninngornissaa unnukkut nuannisarfittoqarnissaa. Massakkullu Paamiunut toqqaannartumik attaveqarpugut. Nuannisarfik Paamiut sinnerlugu nersornaaserneqartunut ataqatigiissaarisoq timersortarfimmilu pisortaq Kim Jakobsen Jensen. Nersornaaserneqarnersi pillugu siullermik pilluaritsi. Qujanaq, qujanarsuaq. Paasigassiuk nersornaaserneqarlusi qanoq ippa? Tuppallernaqaaq tassa ilimagisimanngikkajuttarpoq taamatut tunineqassalluta, taamaammat, tupannalaarlunili, tuppallernarpoq assut. Nuannisarfimmi atuisut qanoq tiguaat? Tassa, saqqummiunneqariartoq, illoqarfimmi qisuariaat amerlaqaat tassami, saaffiginnitsut, Facebookimi taavalu illoqarfimmi, nunaqqat naapillugit nuannaartut, tanngassimaartut, tulluusimaartut tassa. Tanngassimaarutigisorujussuaq tulluusimaarutigalugu. Nersornaaserneqarnersi qanoq atorsinnaavisiuk? Tassa, qiimmallaataasorujussuuvoq suliniuteqartut, tassa sulisut, timersortarfimmi sulisut, taava taassuma saniatigut ikiuuttartut peqatigiiffiit. Taava soorunami minnerunngitsumik atigisartugut tassa qiimmallaatigisorujussuuaat taava nukissanillu tunisilluni, suleriaqqinnissatsinnut, nuannerninngornissaanut anguniagaqarnissatsinnut, nukissanut tunisilluni. Taamatut aaqqissuussarnersi, meeqqanit angajoqqaanillu qanoq igineqartarpa? Tassa, qilanaarineqartaraannarpoq taanna, tallimanngorneq, ingammik meeqqat taakkua, nukarliinerusut immaqa taavalu inuusuttuaranngulersut taakkua qilanaariuaannarpaat tallimanngornerit tamaasa pisaralaartoq tamatigut, sapaatip-akunnera ingerlanerani tallimanngornissaa ornikkiartuaarnerani apersuisoqartaraannarpoq, ilumut nuannisarfissuugut. Ilumut ammassava soorlu taama tassa nuannarineqartorujussuuvoq. Tassa MIO-mi nersornaaserneqartut nuannisarfik Paamiut sinnerlugu Kim Jakobsen Jensen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Nersornaaserneqartullu pilluaqqutikkigit ajunngikkisilu. Yes, qujanarujussuaq, ilissilu ajunngikkisi. Torrak. Taava MIO-p nersornaasiinerannit sammisaqaannassaagut, Qaqortumi ilaqutariit tallimanik autismertunik meerallit MIO-p nersornaasiuttagaannik ukiut marluk matuma siorna nersornaaserneqarsimasut takusaqarfigissavagut. Nersornaasereernerullu kingorna qanoq pissarsiaqarsimanerannik paasiniaaffigalugit. Ilaqutariit Høyer Brobergikkut 2019-imi MIO-p nersornaasiuttagaa tigummassuk assilineqarput. Ja. Ja, jeg var glad. Taamanikkut Thomas Høyer aqqaniliinnarnik ukioqarpoq, taamaakkaluartoq ulloq taanna nersornaat tigugamikku eqqaamavaa nuannaarlunilu. Taamatut nersornaaserneqartut tallimanik autismeqartunik meeraqarput. Vi har engang vundet den. Nersornaaserneqarnerlu iluaqutaasimavoq. Ulluinnaa oqinneripput. Suliffeqarfik paasinnittoq. Inuiaqatigiit paasinnittoq. Ilaquttat paasinnittoq. Taakkuummata aamma soorlu tapersersuerujussuarnikut. Autismeqartunilli meeraqarneq oqittuinnaasimanngilaq. Amerlanerpaat soorlu qaaqqusisuni imaluunniit katerisimaarfinni arlaannik ilaasinnaanikuunnginnatta. Ukua meeqqagut akuuvallaarsinnaannginnami inuit akornanni taava apeqquserneqartarnikuugami, sooruna ilissi ilaanngitsusi immikkoorniarpusi imaluunniit taamatut. Massakkut paasineqarnerulluta meeqqat pisariaqartikkamikku ilaannginnissaannut soorlu taama. Taamaattumik maanga majuaqqussavara. 3. P-mi ilinniartuuvoq. David Samuel Høyer. Maanga majuassavara. 2019-imi Campus Kujallermi ilinniarnertuut alliartortarneranni Kommune Kujalleq atuartumut nersornaasiivoq. Piakkitsikkut ernerat David nersornaaserneqarpoq. Unalu qalipagaq Ammeriviup eqqannguaniittoq Davidip nukaata Danielip qalipataraa. Taannalu Nuka Godtfredsenip assiliffaarillugu tassunga qalipappaa. Anaanaasorlu tulluusimaarpoq. Tulluusimaarnaqaaq. Ingammik nalunagu imaattoq. Ulluinnarni soorlu sakkortusinnaasut. Soorlu nuannarisaminnik sammisaqaraangat taava takusinnaallugit. Nå, tassani pausertarput. Tassani qanoq nukissamik aallertartut. Danielip qalipagaa tassunga qalipanneqareersoq. Piakkitsip ernini inequgalugu ima eqqaavaa. Siullermik nalugami imaattoq ukiut mannaasut. Ila aamma sivitsernikuugami ila coronaqarluni taamatut. Immaqa puigorsimagaluarlugu. Qatanngutinik tassuunngaartarnermi nammineq iluatsillugu takullugu qalipanneqartoq. Angerlarput nuannaartukuluulluni. Min fisk er ved at blive malet. Nuannaakuluulluni tassani. Ilaqutariit Høyer Brobergikkut Paamiormiunut pilluaqqusipput. Pilluaritsi Paamiut. Aa, nuanneq. Tassa taamaalillutik ilaqutariinnguit Qaqortumeersut Paamiormiunut pilluaqqusipput. Nuanneq. Tassa Aviaja nersornaaserneqarsimasoq iluaqutigisaraat uani ilanngutassiami tusarparput. Siuliani aamma oqaatigivat nersornaasigassatut innersuussisartut amerliartortut. Nersornaaserneqarsimasunut arlaatigut tutsiuffigineqartarpisi soorlu imaattunik nersornaaserneqarsimasunik? Ilaana aamma siuliini aamma taamatut nersornaaserneqarnikut aamma tassami qujamasunneq takutittuartarpaat. Aamma assersuutigisinnaavara soorlu peqatigiiffik Qajaq Nuummi nersornaaserneqarnerat kingorna aamma allaninngaanniit aamma eqqumaffigineqalernerat aamma malugigatsigu aamma nammineq malugigamikku. Taava allat aamma taamaalillutik soorlu tapeerusunnerulerlutik. Taava iluaqutaasorujussuorpasittarami taamatut imaattoq nuannersumik saqqummersinneqarneq. Nipilersornermut nuannarisalinnut tassaassaagut. Guitarertartoq Mala Arnaalu Ulla Janussen maanna Ilulissaniittut toqqaannartumik attaveqarfigaagut. Haluukkut. Haluu. Hej. Hej. Mala, Guitarertartuulluni qanoq ippa? Aju. Nuanneq. Guitarernermi kiap ilitsersuuppaatit? Anaanama aatamalu. Malap nipilersornermik nuannarisaqalernera qanga paasiviuk? Aatsaannguaq tallimanik ukioqartoq aanaakkuani pulaarujoorluta, eqqaamavara aataavata imaaliortikkaa taava aataava nammineq erinarsorluni. Taamatut. Tassanngaanniit aallartippoq. Taava soqutiginnileriartorpoq tassanngaanniit. Taava siuariartupallalluni. Mala, qanga taava sungiusartalerpit, qassinik ukioqarlutit? 6. Aallakaatitassiami sinerissatsinniit 2020-mi tigulaarissaagut, Malammi suli nukangalluni guitarerneq soqutigisarilerpaa. Facebookeqaruit una nukappiaraq piffissami kingullermi takusimassajunnarsivat. Tassa taanna arfinilinnik ukiulik Ilulissarmiu Mala Janussen. Taassuma guitarernera Facebookikkut siammarterneqarluarpoq nuannarineqaqalunilu. Soorliuna guitarertalersimasoq. Inuttaalu ima akivoq. Ilikkarusukkama. Mala ilikkagaqaqqammersimanersoq aperaara arnaatalu Ulahuk Janussenip akiniarnerani ikiulaarpaa. Asasamma naveertarpaat, ila. Mala guitarertalinnginnermini Fortnitemik spillertarsimagaluarpoq, kamannarilaartalersimammaguli angajoqqaavisa allamik soqutigisinnaasaanik ujartuissussimavaat, guitarillaqqissorlu paasisimallugu. Aallaqqaammut guitareqanngikkallarami angerlarsimaffitsinni. Aataavata nammineq guitariminik imaaliortittarpaa patiffiat tunngikkaluarluni. Taava aatsaanuna ukioq 2019-imi patiffinni ilikkallattaalersoq. Malap aatani guitareraangat nipaarulluni patiffii isiginnaaqqissaartarsimavai, ullualuillu qaangiukkaangata misiliisarsimavoq ilikkarlugillu. Aataminillu guitareqateqartarnini. Aju. Nuannerluni. Aatat nuannaartorilaartarpiuk? Aatallusuut guitarertarassigit. Mala guitarerluni ilikkagaqarsimagaangat anaanaata nammineq Facebookimini siullermik saqqummiuttarsimavaa, inuillu nuannarinnillutik qisuariartalersimapput. Naa, qanoq oqassanerlugu naluara inequnangaarmat. Ilumut pikkorik, tassa atugaat kingulleq qanittukkut immiussaavoq. Massakkut Ilulissanut saaqqissuugut. Tassa Mala juullimut qilanaarnerminut atatillugu taanna kingulliit appippaa. Ulla, Mala guitarimik appisimaarnerannit Facebookikkut ikkussisarputit. Qanga ikkussisalerpit? 2020-mi aasalersoq. Eqqaamaniarpara. Ikkussisalerpugut. Taava ilimagisimanngikkaluarpat inuppassuit qisuariassasut. Qanoq qisuariartarpat? Tassa aallaqqaammut una uanga nammineq Facebookinni ikkussinikuugama, nammineq taalliani uannut tusartikkamiuk. Immiussimalluni uanga nalusannik. Taava Facebookinnut ikkukkakku qisuariartorpaalussuupput taamani. Taava immiussai amerliartuleramik, iPadeqaramik atuarfimminngaanniit. Taava uanga nalusannik immiussai ikaliartoramik, taava eqqarsarpunga, nuannarineqartigisoq immikkut Facebookiliussuunga. Tigulluarneqarpoq assorujuk. Massakkut qanoq amerlatigisut malinnaappat? Qanormaa? Nipitu? 5400. Assa. Mala, meeraqatitit qanoq ilinnut oqartarpa guitarillaqqinnerit pillugu? Torragisarpaat. Torrak. Tassa imaat appittussaagavit, suna appinniarpiuk? Ulussakkut unissavara. Ulussakkut unissavara. Mala guitarinilu appittussanngorpoq, Mala takanna. Ulussakkut kunissavagit, Malap atoqqammerpaa pikkorik. Naggataatigut immaqa apeqqutigilaarukku juullip tungaanut Mala arlaannik pilersaaruteqarpit appisimaarnissannut? Suliaq perineqanngilaq, kisianni kingullermi appisimaarpugut aamma. Mala, angisuunngoruit sunngussuit, sunngorusuppit? Qanormaa? Qanormaa oqarpit? Ilitsoq. Ha? Oqarniaruk. Guitarertartoq taavalu maa motorilerisoq. Taamaalilluta illormi sammisimasavut eqikkarlugit takutereerpagut. Eqqaamallugu marlunngorpat unnukkut Illeq aallakaatinneqassammat, unnussiorluarisi.